אוי בשעה שמלך המשיח בא, בשעה שמלך המשיח בא, אוי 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 ימי על גב גב בית המקדש משמיע לישראל ויאמר. זכאיני לגדי בוני מן הגוי חכומי מן הבוני אוי הווי השם ירא אלוקים עד שיחזר זרע קודם והשם ויגד וזכאיני לגדי בוני מן הגוי חכומי מן הבוני אוי הווי השם ירא אלוקים עד שטיי מיר יעצט אינמיטן די סדרות ווי מען ליינט די סיפור ווי די אידן זענען געווען אין מצרים, זענען אריין אין מצרים, און וואס איז אלס דורכגעגאנגען אויף די אידן אין מצרים, און ווי די אייבערשטער האט זיי געהאלפן צום סוף, אז די אייבערשטער האט ארויסגעצויגן די אידן פון מצרים, און די ארי הקדוש שרייבט אז די וואך, די וואכן, די סדרות, שמות וארא בא בשלח יתרו משפטים, איז זייער מסוגל פאר יעדע איד צו ווערן נאנט צו די אייבערשטער, און ארויסצוגיין פון אלע שלעכטע מעשים וואס מען טוט ביז יעצט. וועלן מיר רעדן אביסעלע עצות ווי אזוי מען קען נאנט ווערן צו די אייבערשטער, ווי אזוי מען קען זיין א ערליכע איד. אלע אידן ווילן זיין ערליכע אידן, אלע בחורים ווילן זיין ערליכע אידן, נאר איין פראבלעם, מען ווייסט נישט וואס א ערליכע איד איז, מען ווייסט נישט ווי אזוי א ערליכע איד ווערט מען, און מען האט פול מיט חלישות הדעת, ווייל מען זעט אז עס גייט דורך נאך א טאג און נאך א טאג, און איך האב שוין געמיינט איך וועל שוין זיין א ערליכע איד, איך האב שוין געמיינט אז איך וועל שוין היינט דאווענען, איך האב געמיינט אז איך וועל שוין לערנען, און ביזדערווייל זע איך אז עס גייט דורך נאך א טאג און נאך א תפילה און נאך א קריאת שמע וואס איך פארפאס, און מען וויל אויפגעבן. און דאס איז די סיבה פארוואס רוב מענטשן האבן אויפגעגעבן, און זיי מיינען אז היינט איז שוין נישטא קיין צדיקים, און היינט קען מען שוין נישט זיין ערליכע אידן, אין תשע"א אין 2011, נעה, קען מען שוין נישט האבן קיין ערליכע אויגן, קיין הייליגע אויגן, ס'איז נישטא אזא זאך, אלעס קומט ווייל מען האט נישט די ריכטיגע די ריכטיגע הקדמות וויאזוי מען ווערט א ערליכע איד. איינע פון די וועגן וויאזוי א מענטש קען זיך אויפפלאמען די הארץ צו די אייבערשטער איז אז ער ליינט אסאך מעשות פון צדיקים. דער רבי האט געזאגט אז ער האט אנגעפאנגען צו דינען די אייבערשטער אלס יונגל און ער האט געוואלט זיין א ערליכע איד צוליב דעם וואס ער האט געהערט אסאך מעשות פון צדיקים. אזוי ווי אונז האבן שוין היינט גערעדט פארמיטאג פון דעם, אז דער רבי'ס מאמע זי האט באקומען די הויז אין מעזשביזש פון בעל שם טוב זכותו יגן עלינו, און דארט פלעגן זיך צוזאמקומען אסאך תלמידים, יעדע מאל ווען מ'איז ארויפגעקומען צום ציון פונעם רעבן, פלעגן זיי אריינקומען אין די הויז און מיר פלעגן שמועסן מעשות פון זייער רבי, און דער רבי איז נאך געווען א קליינע יונגל דעמאלטס, און ער פלעגט אויסהערן די אלע מעשות, און עס האט אים אויפגעפלאמט די הארץ, ער האט געטראכט איך וויל אויך זיין א ערליכע איד, און איך גיי אויך קענען זיין א ערליכע איד. אלעס האט זיך אנגעפאנגען פון די מעשות. איין וויכטיגע מעשה, וואס די מעשה, ווען דער רבי האט געהערט די מעשה האט ער אפגעמאכט, דאס איז עס, איך האב שוין די עצה וויאזוי צו זיין א ערליכע איד. ער האט געהערט די גאנצע סיפור וויאזוי זיין זיידע, דער בעל שם טוב זכותו יגן עלינו, האט זיך אנגעפאנגען זיין לעבן. איך האב שוין אסאך מאל פארציילט די מעשה און איך וועל עס נאכאמאל איבער'חזר'ן. ווייל ס'דא א הלכה, מוהרא"ש זאגט אייביג די הלכה פון הלכות אבידה, אז א מענטש טרעפט א אבידה, א קלייד, א טלית, א ליילעך, און קיינער געט נישט קיין סימנים און ס'בלייבט ליגן ביי אים אינדערהיים, און יעדע דרייסיג טעג דארף ער עס ארויסנעמען און אויסשאקלען, ווייל אז ס'בלייבט ליגן אין שאנק, זאמלט זיך אן אויף דעם שטויב, און פון די שטויב הייבט אן צו ווערן אזעלכע קליינע קריכעדיגע חיות, און נאכדעם הייבט עס אן צו ווערן לעכער אין דעם, באלד באלד ווערט אויס טלית, אויס קלייד, אויס ליילעך, אויס סחורה. יעדע דרייסיג טעג דארף מען עס אויסשאקלען. סאו מוהרא"ש זאגט די זעלבע זאך אז מ'הערט אמאל א מעשה פון א צדיק, אדער א התחזקות, אדער א שיינע א שיינע ווארט וויאזוי איך קען ווערן א ערליכע איד, קענסטו נישט זאגן איך האב עס שוין געהערט. יעדע דרייסיג טעג דארף מען עס נאכאמאל אויסשאקלען, אז ס'זאל נישט ס'זאל זיך נישט אנלייגן אויף דעם קיין שטויב, ס'זאל זיך נישט אנלייגן אויף דעם קיין יאוש, אה, איך האב שוין געהערט די אלע מעשות, איך האב שוין געהערט די אלע תורות, איך האב אויך געוואלט זיין א ערליכע איד, און ס'גייט מיר אויך נישט צו זיין א ערליכע איד. אסאך מאל זעט מען אינגעלייט, אדער עלטערע מענטשן, מיטל יעריגע מענטשן טרעפן א בחור'ל און הייבט אן צו דאווענען, און הייבט אן צו צו גייט אין מקווה, און הייבט זיך אן צו פירן אלע עצות פונעם צדיק, און גייט ער צו צו אים, אה, איך האב אויך אלס בחור געוואלט זיין א ערליכע איד, אה, ס'גייט נישט, ס'איז א שאד אנצוהייבן, איך האב אויך געדאווענט אמאל, איך האב מיך אויך געשאקלט, איך האב אויך געגאנגען אין מקווה, ס'איז גארנישט, סתם צו צוברעכן, ס'איז א תאווה, ווייל איך בין אין דער ערד, פארוואס זאלסטו פארוואס זאלסטו ארויסגיין פון דער ערד? איך קען באשטיין אז איך בין אין דער ערד זאלסטו אויך זיין אין דער ערד. אנשטאטס אז אז כאטשיג איך בין נישט קיין ערליכע איד זאלסטו כאטשיג זיין א ערליכע איד. על כל פנים, די מעשה גייט אזוי, דער בעל שם טוב איז געווען א קליין יונגל פון פינף יאר, און זיין טאטע איז אים געקומען זאגן אז ער גייט שטארבן כדרך כל הארץ, אזוי ווי יעדער איינער שטארבט. א מאמע האט ער שוין נישט געהאט, זענען געווען צוויי אלטע מענטשן ווען זיי האבן געהאט דעם קינד, און מען האט אים גערופן סרוליק. קענסט די מעשה? מורא'דיגע מעשה וויאזוי דער בעל שם טוב איז געווארן דער בעל שם טוב. מאמע איז געשטארבן גלייך ווען ער איז געבוירן געווארן, קיינמאל נישט געקענט זיין מאמע. און שפעטער, טאטע איז שוין געווען הונדרעט יאר אלט, ער האט שוין אויך געדארפט שטארבן, געווען א אלטע מענטש, נאר מען האט רחמנות געהאט אויף אים און אים צוגעגעבן נאך אפאר יאר. ער איז געווען 105 יאר, זאגט ער פאר זיין זון סרוליק איך גיי שטארבן, אבער איין זאך, דו בלייבסט אליינס, זאלסט וויסן ביסט נישט אליינס, דער אייבערשטער איז מיט דיר. וואס דו דארפסט בעט דער אייבערשטער. און א קליין קינד, א כיתה א' יונגל, פינף יאר, וואס האט ער געקענט וויסן? ער האט נישט פארשטאנען וואס הייסט איך גיי שטארבן כדרך כל הארץ, ער ווייסט נישט וואס מיינט שטארבן. ער איז אריין אין בעט דער טאטע, צוגעמאכט די אויגן, און די נשמה איז אים ארויסגעגאנגען בקדושה, און די קליין קינד הייבט אן רעדן צו טאטי, הייבט אן צו רעדן צום טאטי, טאטי העלף מיך, גארנישט, ער ענטפערט נישט, ער האט געזען עפעס גייט פאר, האט אנגעפאנגען צו וויינען, און ער איז ארויסגעגאנגען אויפן גאס, און ער האט אנגעפאנגען שרייען. געקומען צו לויפן וואס גייט פאר דא אלע שכנים האט מען געזען אז די טאטע איז געשטארבן און די חברה קדישא זענען געקומען און מען האט גענומען דעם בעל שם טוב'ס טאטע, מען האט געמאכט די טהרה, מען האט אים באערדיגט, שוין, יעדער איז אהיים געגאנגען און יעדער האט פארגעסן פון דעם קליין קינד, קיינער האט נישט געכאפט אז ס'דא עפעס א קליין יונגל דא, דעמאלטס איז נאכנישט געווען די אלע ארגאניזעישאנס וואס נעמען קער פון יתומים מיט יתומות, ער האט זיך אזוי ארויסגעגליטשט, האט נישט געהאט קיין משפחה, גארנישט, קיינער האט נישט געוואוסט פון אים. ער איז אהיים געגאנגען, ער איז געווארן הונגעריג, ער האט אנגעפאנגען וויינען, ער האט געזען ער איז אליינס, אבער ער האט זיך דערמאנט די לעצטע ווערטער פון זיין טאטע, סרוליק דו ביסט נישט אליינס, וואס דו דארפסט בעט פון די אייבערשטער, די אייבערשטער איז מיט דיר, ביי דיר, אין דיר, און וואס דו דארפסט בעט אים. אה, קען איך דאך רעדן צו די אייבערשטער, לאמיך טרייען. האט ער אנגעפאנגען בעטן, באשעפער, הייליגער באשעפער העלף, איך בין הונגעריג, איך וויל א גוטע סאפער היינט, איך בין זייער הונגעריג. ער איז ארויסגעגאנגען פון דערהיים, געגאנגען שפאצירן אביסל אויפן גאס, א איד שטעלט אים אפ, סרולי, האסט שוין געהאט היינט עפעס עסן? קום אהיים צו מיר עסן. נו, שטילערהייט זאגט ער, שכוח אייבערשטער, ס'איז געלונגען, א מעשה פון תפילה, איך האב געבעטן די אייבערשטער. ער קומט אהיים צו יענעם אינדערהיים, יענער הייבט אים אן צו געבן א פיינע ווארעמע זופ, און א פיינע ברוילד טשיקן, שוין ער גייט אהיים, שלאפט אינדערהיים, צופרי וועקט ער זיך אויף, א קליין קינד, א קליין קינד, ער וועקט זיך אויף צופרי, ער איז הונגעריג, ער דארף פרישטאג, באשעפער איך דארף פרישטאג, באשעפער דו ביסט מיין טאטע, איך האב נישט קיין טאטע אבער דו ביסט דו ביסט מיין טאטע, דו ביסט דאך די טאטע פון אלע טאטעס, די טאטע פון די גאנצע וועלט, העלף מיר! ער גייט אביסל ארויס אויפן גאס שפאצירן, א איד פרעגט אים, סרולי, דו האסט נישט געהאט קיין פרישטאג? זעסט אויס זייער, איינער נעמט קער פון דיר? ניין, איך האב נאכנישט געהאט קיין פרישטאג, קום צו מיר אהיים עסן פרישטאג. שטילערהייט, שכוח אייבערשטער, העלף ארויס צו זיין א גוטע פרישטאג, איך דארף א אייער שפייז מיט פיינע וועדזשטעבלס, ער גייט אהיים, יענער מאכט פונקט, אפשר ווילסטו א פיינע אייער שפייז, אפשר ווילסטו וועדזשטעבלס, אזוי האט ער געבעטן די אייבערשטער טריט אויף טריט, ס'איז דורכגעגאנגען אפאר טעג, ער האט שוין נישט געהאט קיין וועש, ס'האט שוין געשטינקען, ער דארף זיך האבן, א קינד דארף האבן איינער זאל אים באדן, ער בעט די אייבערשטער באשעפער איך דארף פרישע וועש, איך דארף איינער זאל מיך אפבאדן, ער וואקט אויף די גאס, איינער פרעגט אים סרולי דו, קום אהיים צו מיר, קיינער נעמט נישט קער פון דיר, קום, נעם, מאך, מאך א וואנע, דא האסטו פרישע וועש, אזוי טריט אויף טריט איז געווארן זעקס יאר, זיבן יאר, אכט יאר, ער האט געדארפט שוין א סוט אויף שבת, באשעפער איך דארף א סוט, דו ביסט מיין טאטע, און ער איז געגאנגען ווייטער און ווייטער, יעדע זאך וואס ער האט געוואלט האט ער באקומען פון די אייבערשטער. און ער איז געווארן עלטער און עלטער, 11 יאר, 12 יאר, 13 יאר, ער דארף בר מצוה האבן, ווער גייט אים קויפן תפילין, באשעפער איך דארף תפילין, און די אייבערשטער געהאלפן איינער צוגעקומען צו אים, דא האסטו תפילין, האסט דאך נישט קיין טאטע ווער זאל קער נעמען פון דיר, דא האסטו תפילין, דא האסטו א הוט, און דא האסטו א בעקיטשע, און יעדע זאך האט מען אים געברענגט, אלעס ווייל ער האט געבעטן די אייבערשטער. און נאכדעם האט ער געבעטן די אייבערשטער ער וויל זיין א ערליכע איד, באשעפער איך וויל נישט טון קיין עבירות, און די אייבערשטער האט אים געהאלפן, ער האט געפילט ווי די אייבערשטער הערט אים אויס, איין טאג וואקט ער אויפן גאס, און דער סמך מם האט נישט געקענט אויסהאלטן דאס אז דא ווערט באשאפן עפעס א פרישן צדיק, דא הייבט עפעס אן א פרישע צדיק גייט דא זיין, און ער רעדט זיך צו די אייבערשטער מיט אזא שטארקע אמונה, ער שפאצירט אויפן פעלד און ער זעט נישט מער נישט ווייניגער ווי א איד קומט, א שיינע ווייסע בארד, ער קומט צו צו אים, סרוליק, וואס טוט זיך, וואס טוסטו דא אין וואלד אליינס? זאגט ער, איך בין נישט, איך בין נישט אליינס, דער אייבערשטער איז דא. וואס? א יונגל שפאצירט זיך דא אין וואלד, א קליינער בחור'ל, וואס טוסטו דא? וואס? וואס זיי? וואס הייסט איך רעד צו די אייבערשטער? וואס? דו רעדסט צו די אייבערשטער? דו מיינסט די אייבערשטער הערט דיך אויס? דו מיינסט מען קען רעדן צו די אייבערשטער? מען רעדט זיך אזוי צו די אייבערשטער וואס מען וויל, און מען קען עפעס אזוי מאכן פון די אייבערשטער אזא גשמיות'דיגע זאך, מען בעט אים עסן מיט קליידער, די אייבערשטער איז אין די הימל, די אייבערשטער קען מען נאר, גרויסע מענטשן קענען רעדן צו אים, אדער. אדער מען קען בעטן אויף עפעס העכערע זאכן, זאגט ער אים וואס דו ווילסט מיך אוועק נעמען פון די אייבערשטער? די אייבערשטער דאס איז מיין גאנצע חיות, איך אטעם מיט די אייבערשטער, איך וואק מיט די אייבערשטער, איך גיי שלאפן מיט די אייבערשטער, יעדע זאך וואס איך טו, איך רעד צו די אייבערשטער. אה, ס'האט נישט אנגעפאנגען לאכן פון אים, דער בעל שם טוב האט געזען אז דאס טויג נישט, ער הייבט אן צו באקומען חלישות הדעת פון אים, ער האט געכאפט א שטעקן, ער איז נאכנישט געווען בעל שם טוב דעמאלטס, ער איז געווען א יונגל, א יונגל וואס האט געהייסן סרולי, א בחור סרולי, געכאפט א שטעקן, און ער זאגט דו גייסט אוועק פון מיר, דו וועסט מיך נישט רעדן צו מיך כפירה, דו וועסט נישט רעדן צו מיך קעגן די אייבערשטער, ער האט ווייטער גערעדט צו אים, עס האט זיך אנגעפאנגען א גאנצע וויכוח, ער זאגט אים איך קלאפ דיך אן די ביינער, גיי אוועק פון דא, ער האט אנגעפאנגען צו קלאפן אין אים, און און פלוצלינג זעט ער ס'איז גארנישט קיין מענטש, ס'איז אויס לופט. אז די גאנצע זאך איז געווען א פארשטעלטע זאך, דער סמך מם האט נישט געקענט אויסהאלטן ווי דער בחור'ל רעדט צו די אייבערשטער, האט ער זיך פארשטעלט ווי א מענטש, ווי א רבי, ווי א ראש ישיבה, און נאר אים צו אוועקשטופן פון די אייבערשטער. ער האט אים אנגעפאנגען שרייען יתפרדו כל פועלי און, אוועק פון מיר, דו ווילסט מיך מאכן זינדיגן. אזוי האט אים דער אייבערשטער געהאלפן. און ער איז געגאנגען ווייטער און ווייטער ביז ער איז געווארן דער בעל שם טוב, וואס אין זיין זכות גייען מיר אונז היינט מיט בארד און מיט פאות, און אונז זעמיר היינט אידן.